Nigo bagenderete n'umukia bwebokia iri okwerigeria bunenchira yemo yo kwegendereria abasubati abukurase kiombe kimanyikanite buna Hope of Africa nigo bono bakorira mange ayo abeire gakobakonya anene buna okorosia ebikabu wetera ase amagoma y'amatoke egatia yanda mange nabono nigo baborire kogendera gusirwa eri okwegendereria muri Keito Frida Kerubo no roboti uraso bwikiranu bunenchereye moyo kwegendereria niga abasubati bakiramo na korosi kyombegia Hope of Africa ekyo kyagwasemya abasubati buna babwenete kwenyorera engere yabo yakerarituko gusanga n'umunyakerogobo nigo airabuna nigo bakuya cyanga kirekire kinene gwetania ekerengo na gukimita elyo korosi ekyabana ese bono iga chi project nkirororo tukugate togendererati ekimo cyabo nigoro yo bosoni wichianga tokwenda tuagura mitumba ichikire oversize tuacha tuachikei tuarosia chianga chisaine abana bakemba kana n'abantu abanene nana botuguchioni buya tuanyore faida korende orogongo rwa Gusii nigoro chietenguma ase ogosimeka amatoke abasubati abo nigo bayimukiriye getambukero na korosia ebikabu korwase amagoma one project tuacha tugacha kibono iga nije iga muroche togendreta korosi na kieke morocherete ebikabu ebiga biraiga ebiga birosiri kuruga soma gombo bugomiri amagombo yo iga nonya mu myoroche oreiga oyo go buruka ino yo bweke sukari kerigie ke Gusii teke sukari yeke tissue culture kerigie ke Gusii na kieke moroche kere very strong iga ekirenga kiabo ekenene nesegeto ase omusubati elio gwetenenera abasubati nigo bakonyekire gwetera amaegelio babeire bakonyora elio kwegendereria ase obogima bwabo arafu nande sabotera musinko igeli tora abantu nabandi bari interested no gusoma bamanye bunango kibagusona test kero umuntu amanyire gusona nabakwendo anakitegeme ubora nani charani nabakwiki gisona cy'umuntu ponya wakaro nane repair at the end of the day also ana siri 100 ndekega yakonyira abantu abangi buna bono konyorore abantu buna patali yani bijya igaso guma batari kenyara umuntu nabagwitakera cyo bwatikende byose nabotoku mwegeri free of charge gusanga no mucyakibwe kyombekyo nigo airabuna nigo kyangusira bange gwetera chi project anene mono ase ogwoncherira gwechimbwa ase nonya nabo bataranyora bokonyi bonde bwensi tukaratira tonyora abantu nabayiga ko bacakere bunane musyo byombe bakicyamo egareka to abarusiri asokwenga kuriya disituwaye project nebare iranyara ko bagendereria naba muraba igana barutukaga tubarusi ko basama ruime nabarutunyara ko baye project kuruga nguna ko acetamo twana kanyara ko konya kondo wensi nigo ko konya ngoko kurasi mibuko yeto imtuwe abanyene nonya banyorire echiro mbaganetiye gosirwa asense moyo konyora chi machine ekyo kigo cyanja ebikabu nabayigo obotumeki no boteneneri bwekibesa elyo ko batanga kwirenera chimbwa chimbe igo bono tugusabanga toise konyora funders gose donors abantu batokonye no ene county government yetu n'abantu bande egere at least tonyore ebintu ebiga korende nigo bene kibuna kinga kibarasirwe mbabe bakorosia ebitamba byobochenu byabasubati nabo igo pampas gwetera amagoma y'amatoke none ebintu bine bya bire west kuna bono rocho ya kwarura iga ebinabo bigutumeka korosi no pampas no sanitary towels nande ebi nabo bikorosibwa byabachitukia ekiga basubati bakumina. So if we could get machines, tonyora abantu bago donate towards DCBO. Nabo tuwarenge abantu baitu na obarengo konyi. Frida